Peb tab tom nkag qhov tsua. Kuv tsis yog laib xov rau kuv thaij video. Laib xov, laib xov, laib xov lawv cem. Cem na. Tsis paub. Tsheb kev no coob kawg thiab yom. Cas muaj peb lub qhov nkaus xwb. Ob lub. Tsheb, ua cas cov tsheb nres pawg lug tod. Tsis yog lawv kuaj tsheb los. Kev zoo tiag tiag, ua cas muaj peb lub qhov nkaus. Ub, lwm hnub txoj tod ces nws yuav tsum mus lub tod yom. Txoj tod yog lub lus fais xwb pob. Txoj tod lus fais los? Txoj tod lus fais, txoj tod los. Nkag hauv lub roob. Qab tsuas. Cas lub no tsis tsau npaum lub nram Naj Teeb a? Lub no nws ncaj ncaj, lub nram Naj Teeb nws nkhaus ces muaj qhov tsau. Tab sis lub no deb tshaj os. Lub no ob tog kaj ne no. Lub no lawm deb tshaj os, lub no ib lav os. Txog. Los tau los tau los, ntsia tom qab tsaus ntuj nti pom dab tsi. Tsis tsaus npaum lub nram Naj Teeb, Naj Teeb txaus ntshai no, nram Naj Teeb mas dej poob tsib tsuaj tsib tsuaj. Tau luag yog li. Thaum ntub los na koj pab ntsia rau qhov lawv teev dej lawv tso dej tuaj mog. Tshwm plaws ntuj ceeb tsheej os. Tu koj qhov muag teeb na, tsam ib ntsis lawv tias koj tsis pom kev na. Pais sab tod na. Caum lub sab tom ko. Lub tom ko yeej yuav pais li yus pais yam lawv cov muag zaub tod.